kuza twebwe mu nzu y'Imana cyane cyane n'ubusabane. Kuba umurongozi wa korale ni byiza, kuba umurongozi w'abamama ni byiza, kuba umurongozi w'abapapa ni byiza, kuba uri umukuru w'abadiyakoni ni byiza, ariko cyane cyane ku birenge by'umwana. Haleluya, haleluya. Abarongozi mwese mwakorera Imana kandi ni byiza, kandi turiko turayikorera, ariko Petero agiye kwandika aravuga ngo wongereho. Amen. Yarazi ko gukunda Imana ari byiza, ariko avuga ngo mwongereho no gukunda bene data. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikintu cyose waba ufite nk'ingabire ari ukwizera, ubwenge gusa ntibuhagije, kwizera Imana byonyine ntibihagije. Haleluya. Gukunda abantu byonyine ntibihagije, ingabire ukoreramwo muri excellence ntabwo bihagije, ariko Petero aravuga ngo wongereho. Karibu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Abanezerewe duha Imana icyubahiro. Haleluya. Subiye kunezererwa Imana kuri no mugoroba, kuba Imana idushikanye kuri kino gicaniro ca Gilgal. Je naheruka kera, ariko ni shengero dukunda cyane, twarabanye ibihe birebire kandi byinshi bakiri ku mase, kandi mperuka hano Bishop akirino, ariko ndanezerewe ko nsanze mumeze neza. Amen. Rero tudatinze, kubera ndazi ko hari abandi bari inyuma baza kuvuga ijambo ry'Imana, reka tudatinze twugurure Bibiliya zacu mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Luka, ibice byaho ni 10. Amen. Undashinganye genda n'amahoro, ubugingo bwawe burizwe n'uwamupfiriye. Undashinganye genda n'amahoro, ubugingo bwawe burizwe n'uwamupfiriye. Ubu ndashinganye genda n'amahoro, ubugingo bwawe burizwe n'uwamupfiriye. Kubatanzi, nitwa Pasteur Munaga, nsengera muri Guérison des âmes, nkasubira nkakorera imirimo y'Imana muri Ministère Carmel, nkaba ndicegera Pasteur Eric, Revera Eric. Amen. Amen. Rero twaje hano nk'aba Carmel, reka dusangira amajambo y'Imana. Luka ibice ni 10 umurongo waho wa 38. Umutwe w'ijambo uravuga Marita na Maria. Maze bariko baragenda bashika mu mihana, umugore yitwa Marita aramwakira amushikiriza mu nzu yiwe. Uwo yari afise mwene nyina yitwa Maria, yicara imbere y'ibirenge by'umwami Yesu, yumva imbere, yicara imbere y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo ryiwe. Ariko Marita ahagarika umutima ku kuzimana byinshi, aramwegera aramubwira ati, mugenzi, ntibikubabaje yuko mwene mama yantereranye ibikogwa, nuko mubarire amfashe. Umwami Yesu aramwishura ati, Marita, Marita, uriganyira wigora muri byinshi, ariko ibikwiriye rwose ni kimwe, kuko Maria ahisemwo umugabane mwiza atazokwakwa. Amen. Imana ishimwe.
gitabo icete cya kabiri cyanditswe na Petero, icete cya kabiri cyanditswe na Petero, igice cyaho cya mbere umurongo waho wa 5 tumanuke gatoya. Haravuga ngo mbere kubw'iyo nyanduruko nyene ubwanyu mushiruka umwete wose, ukwizera kwanyu mukongere ko ingeso nziza muzongere ko ubwenge mubwongere ko kwirinda, ukwirinda mukongereho kwihangana, ukwihangana mukongereho kubaha Imana, ukubaha Imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo. Amen. Twongere duhe Imana icubahiro. Haleluya. Reka dusangire ino jambo, ndafite umwanya muto. Nibuka twigeze kuza muri Gilgal mugisengera hariya ku mashure, Bishop avuga ngo uno munsi yarigisha abantu 5. Imana yaradushoboje muri abo bantu 5 tuyobora neza umwanya kandi tuwukoresha neza, kandi nuno munsi ndaze harabari inyuma yanje turawukoresha neza. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shaka tuvugane ijambo rivuga ku birenge by'umwami. Haleluya. Kuba ku birenge by'umwami. Bibiri irambwiye, Luka yanditse kuri kicete c'icumi avuga ngo bariko baragenda, aho yariko aravuga Yesu n'abigishwa biwe, ngo baca mu mihana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo umugore yitwa Marita arabakira, kandi ngo abakira mu nzu yiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo kandi uwo Marita ngo yarafite mwene nyina yitwaga Maria, babaye abantu babiri bakiriye Yesu. Ariko shaka kuvuga kuri aba bantu babiri, Marita na Maria. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo Marita ngo agenda gutegurira Yesu, ariko ngo Maria ngo agenda yicara ku birenge by'umwami ngo yumva amajambo yiwe. Haleluya. Ariko byatinze ngo Marita ngo ava aho yarari aza yegera Yesu, ngo aramubwira Yesu ngo ntibikubabaje kubona mwene mama yantereranye ibikorwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mu nzu y'Imana hari ubwoko bubiri, hari ba Marita hari na ba Maria. Amen. Ba Marita bakunda ibikorwa, ariko ba Maria bakunda kuba ku birenge by'umwami. Ariko munyumve neza, Marita mu by'ukuri kuri we yarazi ko ariko arakora neza, ariko Yesu we ntashaka cyane ibikorwa, ariko ashaka imitima yacu. Amen. Haleluya. Urebye kuva mu itangiriro, Imana ire mu muntu mu mugambi wayo yashakaga ubusabane bw'Imana n'umuntu. Bibiri irambwira mu itanguriro ngo buri mugoroba, buri munsi ku mugoroba, ata munsi n'umwe uvuyemo, ngo Imana yagendera ngo Adamu na Eva mu itongo rya Edeni. Misi yose ata n'umwe uvuyemo. Bisigura ubusabane. Kuza twebwe mu nzu y'Imana cyane cyane n'ubusabane. Kuba umurongozi wa korale ni byiza, kuba umurongozi w'abamama ni byiza, kuba umurongozi w'abapapa ni byiza, kuba uri umukuru w'abadiyakoni ni byiza, ariko cyane cyane ku birenge by'umwami. Bwana Yesu asifiwe sana. Marita yegera umwami aramubwira ntibikubabaje? Yesu ngo aramwitegereza. Buryo uzareba umuntu yaguhamagaye kabiri, aramubwira ngo Marita, ngo Marita, ngo urigora muri byinshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo urigora muri byinshi. Iyo ukorera Imana, iyo witwararika iby'Imana ariko udasenga, ukitwararika iby'Imana ariko kwegera Imana warabishize kure,
kare mu gitondo batwigishije ijambo rivuga ngo ariko jeho kwegera Imana nibyo byambereye amahirwe. Amen. Urashobora gukorera Imana ariko uri kure y'Imana. Urashobora gukorera Imana ariko atabusabana ufitanye n'Imana. Iri jambo Imana yari impaye ko ari ijambo ry'umwaka mu muryango. Ahantu dusengera kuri eglise yacu baduhaye ijambo rivuga gusana igicaniro. Muri Karumeli baduha ijambo rivuga ngo kurenga imbibe. Ariko mu muryango wacu twebwe twihaye iri jambo rivuga ngo ku birenge by'umwami. Ntabwo twasana igicaniro tutari ku birenge by'umwami. Nta nubwo twarengana imbibe tutari ku birenge by'umwami. Haleluya. Haleluya. Abarongozi mwese mwakorera Imana kandi ni byiza kandi turiko turayikorera. Ariko Petero agiye kwandika aravuga ngo wongereho. Amen. Yarazi ko gukunda Imana ari byiza ariko avuga ngo mwongereho no gukunda bene data. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikintu cyose waba ufite nk'ingabire ari ukwizera. Ubwenge gusa ntibuhagije. Kwizera Imana byonyine ntibihagije. Haleluya. Gukunda abantu byonyine ntibihagije. Ingabire ukoreramwo muri excellence ntabwo bihagije. Ariko Petero aravuga ngo wongereho. Amen. Haleluya. Ikintu cyose uzakora mu nzu y'Imana ushaka ugikora pastor agushime n'abandi bose bavuga ugikora neza ariko uzongereho. Amen. Turakeneye kongeraho. Umuntu wese mu ngabire akoreramo, umuntu wese mu muhamagara akoreramo, umuntu wese uko Imana yamuhamagaye bisaba kongeraho. Amen. Yesu abwira Marita, aramubwira Marita, uri kurigora cyane kandi wigorera ubusa kuko Mariya yahisemwo umugabane mwiza atazokwakwa. Amen. Dushobora guhitamwo tugahitamwo ariko tugahitamwo ibyo tuzakwakwa. Bisigura iki? Bitazadushikana mu bugingo. Haleluya. Uyu yahisemwo umugabane atazokwakwa. Yari ku birenge by'umwami. Bibiliya irambwira ngo yumva amajambo ava muri Yesu. Hari ibintu dukeneye kandi gusumba ibindi. Uzakunde gukorera Imana ni byiza. Uzakunde ariko uzongereho kuko ntuzumve ngo ndahagijwe n'icyo Imana yangize, ndahagijwe n'icyo ndiko ndakora, ndahagijwe. Umva, wongereho. Petero yavuze ngo ubwenge mu bwongereho ki? Mu bwongereho kwihangana. Dushobora kuba dufite abantu bihangana ariko nuko kwihangana bavuze ngo mukongereho kubaha Imana. Kubaha Imana ngo nabyo ntibihagije ngo mukongereho gukunda bene data. Nubwo twakunda bene data ngo tugire iki? Ngo twongereho urukundo. Nukuguma twongeraho. Ntituragera muri perfection, ntituragera aho dutunganywa, ariko twebwe nk'abantu bafite umwuka w'Imana hari ikintu Imana igituganiriza ku munsi. Amen. Bene data, duhitemwe umugabane tutazokwakwa. Nkaha ntubona muri korale waza tukamubwira murongozi wa korale nkeneye abakristo babizigigwa 2 canke 3 banyereke bampe canke bampe hari ico nshaka kuvugana nabo byamugora guhitamo. Umurongozi w'abadiyakoni wamubaza nk'abantu 2 babizi gushingira intahe nubwo wabusinziri ukavuga uriya muntu ndamushingira intahe byamucanga yavuga mbege ninde kubera iki tutongeyeho nitwigeze twongeraho. Tugomba kongeraho. Nimba hari icyo Imana yaguhamagariye ni byiza ariko ndakubwiye kuri uno mugoroba twongereho. Imana yo mu ijuru ibahugisha.